Atlas hasta olmuş. Kırıldı mı? Oo, al bakalım düzelttim. Aman Allah'ım. Kaçak kaçak buralarda yoğurt diye bir çocuk var. Bana bak. Gidiyorum ben. Hasta mı oldun sen? Hasta olmuşsun işte. Geliyorsun bana. Gelmiyorum. Bana alır mısın bir yoğurt? Neden? Bak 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 bak. Benim yoğurdum yok diye mi yiyorsun sen öyle? Bir gül bakayım bir ha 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 ha.